Mayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Board. Pahibalo sa nga naman. Pahibalo sa tanan. Pahibalo sa tanan. May duwa ka kano nga mabuang. Nga ari diri sa studio ni Alex Migonamon. Oo. Si Board, kag si B-boy. mga Ilonggo boys. Kag subong may importante gid kaming istoryohon, no? No. About inisa sa pagkaon, no? Kaya syempre ang pagkaon amo na ang pinaka-importanteng parte sa ngaton kabuhi, no? Maliban, boy, sa espiritual. Kaya di ba, humble sang Ginoo nga hindi ka lang mabuhi sa pagkaon lang kundi sa espirituhanon nga mga butang. Ito nagawa-gawa. Sige. Ang tao hindi mabuhi sa tinapay lang, kundi mabuhi sa pulong sang Ginoo. Amo ina, yaran sa Biblia, lantawan ninyo. Sa langit. Mamangkot ko anay kay B-boy, ano ang pinaka-weird nga na tilawan mo sa Pilipinas? Ang pinaka-weird nga pagkaon nga ako natilawan, siguro, para sa ako niya, dinuguan, hindi ko yun. Ay, doon ha? Kaya abi ko gani sa una, ang dinuguan, abi ko gani nga tsokolate na daw chocolate meat, hambal ko. Do parehas ang itsura, no? Sang dinuguan kagang chocolate, no? Chocolate nga. Oo. Pero galing sa dinuguan niya, may mga tinae. Sa chocolate niya, wala tinae. Sang ginsaboran ko, daw kalas ay Ay, tol, hindi ka nanamian? Hindi ko yun sang dinuguan niya. Ako yan, nanamian ko sa dinuguan niya. Abi ko daw, karne lang, donut. Namit na haw, karne nga donut. Karne nga, nga daw hindi, ano tawag naman, daw medyo dugay, nga daw, aged kung sa English. Aged. Ay, nako. Pero nakatilaw ko sang paka. Pero paka. namit ang paka. Para sa akon, amoy na ang pinaka-weird nga natilawan ko sa Hindi Pilipinas. ka sa paka. Hindi, nanamian ako sa paka. Pero syempre, weird man, maminsar ka man nga. Pagkakalik nagkaon ko. Daw hindi dapat ko yun. ang sabor, kay daw may hilo. May lason, kalaban ng mga delikado magkaon sang paka. Sang paka, dapat mahalong kagad. Sa Tobo, nangita kami paka sa nagdakop ka mo sang paka. Nadakop kami sang paka, tapos ginpatyon namon. Ginpanitan man namon. Daw binuang duwa ka kano nga nagapanit sang paka. Pero sadya. Wala man ka mo nagsakit. Wala, kay balaan mo may mga Pinoy nga naggiya sa amon para hindi kami masakit. Kintudloan nila kami kung ano ang paka nga nami, kag mga paka nga hindi pwede ka oyon. Na mahilo. Sadya man to, no? Ang paka, balaan mo, ang sabor daw parehas na siya sa manok. Parehas lang git. Basta prito, parehas lang. Galing tayo kajutay sang unod. Pero tulan, ginakaon. Tapos, ano pagid, idaw na tilawan mo? Wala ko katilaw sang hido. Waay man ko. May naghagad sa akon nga magkaon ido, pero hindi ko kay naluoy. Naluoy ka sa ido. Kay balaan mo, kung dere sa US, mga ido, mga pets nga ginatawag, no? Oo, daw partman sila sa pamilya. Mga alaga namon. Daw hindi pwede ka yun. Hindi pwede ka unon, no? Okay. Ang pagid, ang weird nga ko yun ko. Daw bagis, kinkaon ko. Bagis? Bagis. Namit ang bagis. Tapos pa man, ulo sang manok. Ulo sang manok, pwede man. Sa primero, hindi ko magkaon sang ulo sang manok. Katigas sang ilang. Tapos, hindi, buko kang tawag, no? Ang buko. Ay, buko sa isda. Na yan, buko. Tulunan, no? Tulan kali. Sorry lang, kano ko bi. Daw puro tulan sa ulo sang manok mo. Buday ko yun. Puro tulan.
Pero ang utok, manamit. Namit, kid. Kag ang alam sang manok, magdugang sa imo kung kaunon mo ang utok. Biski ano kaalam ang manok na ina, hindi ina siya bulik sa imo, boy. Anong nabalaan sang manok man? Kung paano magpangita sang mais sa salog. Kung paano maglakat. Kung paano maglupad, te. Oh. Ang manok yan, hindi kasara nga manok malupad ya, buang si mo. Pero May nakita. makalutaw man sila, makalutaw. May nakita ka nga manok na nagalupad daw. Te, wala. Daw mayara man. Kinahanglan gid siya magkaon damo sang ulo sang manok kay daw mga mango. Sige. Bastos! Joke lang, lahog-lahog lang na. Lahog-lahog lang. Na. Tapos, ang hindi man, para sa akon, hindi man weird ni para sa akon. Tong isaw bala. Ano gani ang isaw man? Tinae sang manok. Ay, namit. Oh. Namit, tong isaw, ya. Namit. Oh, paborito ko, ya. Ginbaklon ko, mga 4 kabilog. Basta haplasan mo sang barbecue sauce. Oh. Mga mantika. Ano sa imo? Kahang o kun tamis? Kahang gid. Kahang sa akon. Ako ya kahang gid ya. Daw makadugang gid sa imo gana kung nagakaon ka kahang. Oh, gani. Tapos tong ano pa gid? Balut, nakatilaw ka sang balut. Wala. Hindi ka tunay nga Pinoy ya. Dapat kung Pinoy ka, makakaon ka sang balut, no? Ako, first time nakatilaw ko sang balut, though 0 out of 10. hindi, kung sa ako na namin, gid ko sa balut na mga 8 or 9 times ako nakakaon sang balut mo. Nami. Ang problema lang, daw medyo gastos ang balut kaysa sa isaw. Mas barato ang isaw, tapos mas nadamihan ko sa isaw kaysa sa balut. Basta, ano pa? Waay man. Waay man? Humble ka kag. Kag amoy na. Kagamoy na ang mga pagkaon nga namit sa Pinas, no? Oo. Salamat gid sa inyo nga paglantaw sa amon nga duha ka buang nga kano. Kag tani sa mga sinuod nga adlaw. Sinuod man? Anong sinuod man? Tani sa mga Dalong gid na nga hiligay no, hindi ka inchindi. Oo, kay puro ko nga kit ko ya. Kay nagdako siya sa bukid mo. Tumandokit ko sa sa Iloilo. Tumandok. Nabunag sa Aklan. Nabunag ko sa Aklan. Kabalo siya ko sa Iloilo. Kabalo siya mag-Akyanon. Kabalo siya mag-Sigma. Oh, antigo man ta akon magakanon. Diwat pe. Amo na, no? Nga salamat gid sa paglantaw sang amon mga video. Oo, kag sa dason naman magsaot kami para sa inyo. Sa ulihi, kaunta. Kaunta sa manginasal. Nami. Ayos.